Om Swastiastu Pak Guru, perkenalkan nama saya Iputu Bagus Angga Wijaya Putra, nomor absen 19, kelas 86. Hari ini saya akan mencoba membuat pesawat sederhana bidang miring. Alat dan bahan yang dibutuhkan adalah 1 buah kotak pensil, 1 buah papan, dan 2 buah box. Di percobaan pertama, papan tersebut akan ditaruh di box pertama. Kita tarik beban tersebut. Dari hasil tadi diperkirakan bahwa gaya yang dibutuhkan sangatlah kecil dan waktu yang dibutuhkan sangatlah lama. Jika box tersebut ditambah dengan box yang lainnya, kita tarik beban tersebut. Dari perkiraan tadi bahwa gaya yang dibutuhkan sangatlah besar dan waktu yang dibutuhkan sangatlah cepat. Mungkin sekian dari video saya. Om Santi.